Watwi o ha kwagwi thwijanai Birimoni Tripura ni nukhungo IPFT ni chubachu. Patimung Julaibari amchaini Kwaiphang Srikanto Bari Khayaram Para o Birimoni Tripura ni nok. Umor 65 hukba khai chajanai Birimoni Tripura laithangnai 20 tarik August phung dam 6 jorao twi nainani thangwi achomsa hatai kwagwi phaimani bai langma chomani yagulo o salo IPFT rokni bo haino Delhi abhijano thangjak, aroni kiphilwi phaikheno IPFT Julaibari Divisional Committee ni bwkhaktwi Birimoni ni nukhungo chubachu yapharwi laikha. Montri Sukla Charan Noatia ni khuktwi teibo dakti khlaino chubachu sogwi rwnani kok sajakha. O salni pandao manjakha Julaibari IPFT committee ni juda juda adongrok. Kisa hambai jotono. Chwng tini phai swbaijak Srikanto Julaibari RD block, Srikanto Bari, BUC, Khayaram Para. Chwng khnamani je thangnai 20 tarik sokalo Birmoni Tripura no chwng bini bana thangwi drain khurui obo ha kuwai khlai mani thwiyo hwnwi khna. Hinkhe chwngbo somoyo phaibo swbai maliya. Chwngbo elaka kwrwi chwng Delhi ro abo Jantar Mantar o thajak. Hinkhe chwng elaka bo kwrwini bai chwng loge loge phai swbaina tini no chwng somoi manamni bagwi chwng phai swbaiha. To chwng Birmoni Tripura thwimani bagwi chwng joto elaka basi kha khamlaijak ebong joto mwkhang kwswm wnglaijak. Jai hok bini oborok tama khlai bo wana bini last rok. Ang tini nijer chini Julaibari Bidhan Sabha kendroni montri borom gwnang Sukla Charan Noatia, waibo tini phuru kok sajak, hotosa bo khanap sone aro phai pha swbai mano. Bini bagwi Tripura rajyoni BJP IPFT sorkar, o BJP IPFT sorkarni thani maniniyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha, bono bang kobori musu, jate o last no mani siring siring khlai bo khlai tisai rani bagwi. Aswkno ani hambai. শুনলাম 20 তারিখ আমরাও আসলে দিল্লিতে, আমরা জুলাইবাড়ি ডিভিশন থেকে আমরা দিল্লিতে ধর্ণা দিতে গিয়েছিল যন্তর মন্তরে। তখন আমরা শুনলাম বীরমণি ত্রিপুরা 20 তারিখ সকাল 6টার সময়, 6টা অবধি উনি তার পুকুরে, পুকুর না, লিক, বানের মধ্যে ড্রেন পরিষ্কার করতে গিয়ে জাল আর কোদাল নিয়ে, দা একটা নিয়ে যাওয়ার সময় তাইনে কিছু বুঝতে পারেনি, হঠাৎ করে ধস পড়ে উনি মারা গিয়েছে। বাড়ির লোক সঙ্গে সঙ্গে ধস পড়ার সঙ্গে সঙ্গে যাওয়ার সময়, যাওয়ার এখানে স্পটে গিয়ে দেখলাম বীরমণি ত্রিপুরা ওই জায়গাতেই নেই। সেই জন্য তার বউ, তার আত্মীয় স্বজন সবাই খোঁজ নেওয়ার পরে পর্যন্ত পাইনি। সেই জন্য আমরা শুনি, আমরা খুব দুঃখিত। এসে আমরা আজকে 28 তারিখ, 8 মাস, 2024, এখানে তাদেরকে কিছু সাহায্য করার জন্য এসেছি। আর ভবিষ্যতে যাতে আমরা আইপিএফটি জুলাইবাড়ি division, BJP IPFT সরকার পক্ষ থেকে কিছু তাদেরকে ভবিষ্যতের জন্য একটু সাহায্য করার জন্য চেষ্টা করব আমরা।